Balikbakan, but for that, atong panalagmugan ang pulong sa Dios, no? Diri sa Psalms 150, verse 1 to 6, no? Praise the Lord, praise God in His sanctuary, praise Him in His mighty heaven, praise Him for His acts of power, praise Him for His surpassing greatness. Amen. Simbahon nato ang atong buhay nga Dios tungod sa iyang pagka-Dios nga sa atong kinabuhi. No? But before that, atong kumustahon, atong api-apiyon, atong mga kaigsuunan, atong awinton ang nalipay kong dako. Amen. Yes, Lord. Kung ako ka ikaw ay niyan, nalipay kong dako ka nakauban na sa ta. Nalipay kong dako ka ikaw ay simba. Isuon ko kumusta ka na, nalipay. Nalipay kong dako ka ikaw ay niyan, nalipay kong dako ka sa ta. Nalipay kong dako ka ikaw ay simba. Isuon ko kumusta ka na, Yes, Lord, no? So, karon ang takna para sa pagsimba. Amen. Karon ang takna para atong daygon o pasalamatan ang atong buhi nga Dios, no? But before that, atong i-invite ang presensya, no, sa atong buhi nga Dios, ang mag-ampot tani ng Dios nga labing gamahanan sa tanan, Father God, Lord. Right now, Father God, Lord, we worship you, Lord, Father God, Lord. Right now, Lord, we gather right now, Father God, Lord, para simbahon ka, Lord, para pasalamatan ka sa iyong mga katawan, Father God, Lord. We thank you, Jesus, Father God, Lord, for everything, Lord, ngayon mong gibuhat, Lord, para ka namo, Father God, Lord, and oh God, Lord, we acknowledge you, Jesus, Father God, Lord, nga ikaw ang Diyos, Lord, nga may gugmaon. We acknowledge you, Jesus, Lord, nga ikaw ang Diyos kaniadtong sa walay katapusan. We acknowledge you, Lord, nga ikaw ang Diyos nga walay pag-usab nga rin ka namin, Father God, Lord. And right now, O Diyos, kami nagapaubos sa mong kaugalingon, Lord. Lord, pasaylo kami sa mga kalapasan, O God. Lord, ipiuwi, Lord, ang matang kasing-kasing, Lord. Ang mata kinabuhi karon Ginoo, Lord. Hima kaming putli, Lord. Hima kaming worthy, Father God, Lord. Nga muduol, nga musimba dira kami, Father God, Lord. And oh God, Lord, kani nga panimbangon, Father God, Lord, among i-honor, Lord, among ihatag dira kanimo, Lord. Balang Espiritu, ikaw magapamuhat, Lord, sa tagsa-tagsa nga kinabuhi karon, Father God, Lord. Wala kami laing daygon, Lord. Wala kami laing takos na simbahon, alagaran, Father God, Lord, kundi ikaw lamang, Lord. Lord, himo ang Ginoo, Lord, nga, Lord, masentro, Lord, maabot, Lord, diha, Lord, sa imong trono, Lord, ang among panimbahon karon, Father God, Lord, and oh God, Lord, i-guide, O Diyos, ang imong mga kaanakan, Father God, Lord, ang imong mga servant, Lord, na magadala sa imong pulong, sa imong worship, Father God, Lord. Lord, lead this worship, Lord, lead this service, Ginoo, Lord, nga makapalipay, Lord, makapahimuot, tira kanimo, Father God, Lord. Ano, God, Lord, i-guide, O Diyos, ang among mga kaigsuunan, Lord, nga padulong, Father, sa church, Father God, Lord. Give them, Lord, a divine protection, Father God, Lord. And, O God, Lord, hallelujah, Jesus. Ikaw, mag-bless, Lord, magapanalangin, Lord, sa mong panimbahon, O Diyos. Ikaw lamang, Lord, ang alagaran, pasalamatan, Lord. Ibalik na mo, Lord, ang tanan, dumog, himaya ang kadungganan, Lord. Diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Atong palakbakan ang atong buhay ng Diyos. Amen. Ang sa akong ihatag sa ikaduha nga bahay mo ang praise and worship. Amen. May buntay sa tanan. Uy, tumingaw. May buntay sa tanan. Hallelujah. Ato pagpakan at tubuhin na Diyos. So as usual, no, di ba kita magtanaw sa kadaghanon? Even sa Lord, di siya magtanaw sa kadaghanon. Magtanaw siya sa mga kasing-kasing. Matun pa, for the Lord is good and His mercy endures forever.
name, Jesus. Hallelujah. Wala'y makapugong, wala'y makababa, Ginoo, sa mong pagdaya kay Lord. Salamat, Diyos. Salamat, Lord Jesus. Hallelujah. We praise you, Lord. We praise you, Jesus, for who you are. Yes, oh God. Yes, Lord, we give you praise, oh God. Oh, we praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Give us a heart of worship, Lord God. Give us a heart of worship, Lord. Holy Spirit, take your place, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, Lord.
but it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, but it's all about you. It's all about you, Jesus. Oh, it's all about you, Lord. It's all about you. We're looking into our hearts, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Worship your name, O God. For you are worthy, Lord. You are holy forever, O God. A thousand generations falling down to worship, see the song of ages to the Lamb. Yes, Lord. And all who've gone before us, and all who will believe, to sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Yes, Jesus, all thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all. All the angels cry, holy. All creations cry, holy. Yes, Lord, you are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah. If you are forgiven, if you've been forgiven, yes, Lord. If you did, yes, Lord. We'll sing the song forever to the Lamb. Yes, Lord, your name is the greatest. Your name is the greatest. Your name, yes, Lord, your name is above every name. Stands above them all. All powers of God, all thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the highest.
Salamat o Diyos. Salamat sa imong gugma o Diyos. We will lift your name on high, Lord, for you're worthy to be worshipped. You're worthy to give the adorations of God. Thank you, Jesus, for your word, Lord, that keeps reminding us that you will never leave us nor forsake us, Lord God. That you will give us hope, Lord. You will give us strength, Lord God. Give us faith like Daniel, oh God. A hope like Moses, Lord. And a faith like Hannah, Lord. Salamat o Diyos. Tungkol kay hindi pa namin makita imong plano, but Lord, we trust in your plans, Ginoo. Gisalig na mo ang mong plano diha kanimo, Lord. Lord, dili na mo pangayon kabuhaon nimo ang mong problema. Dili na mo pangayon kanimo, Lord, kay imong malaon ang among mga circumstances in life. But Lord, nangayon mi kanimo og kusog nga mulahutay, Ginoo. Mulahutay sa pagpangalaga niya sa imong ngalan. Magpalahutay, Lord God. Nga muntahig diya kanimo no matter what will happen, Lord. Tagay mi kusog, tagay mi pagtuo na sama, Lord God, sa imong mga kaalakan before, Lord. Sama ni Abraham, Lord God. Sama ni Jacob na pagtuo, Ginoong Diyos. And thank you, Holy Spirit, for your words. Thank you for comforting us in every time, Lord, na aming mga giagian na problema, na aming mga kasakit, O Diyos. And we will rest in your presence, O God, because it's your promise, Lord. That your grace is sufficient for us. Your grace is available and always free for us, Lord. Touch everyone's heart today, Father. As we're ready, Lord God, minaw sa pulong naman, Lord. Open, Lord God, the eyes of our hearts, the ears of our hearts, Lord. Na makita ka namin, Lord God. Mabati ka namin, Lord. Mapulong kami sa imong pulong, Lord, Ginoong Diyos. Thank you, Jesus, for the heart of worship, Lord God. We give you back all the glory and honor, Lord, and praises into your name. At ang palakpakan at ang buhay na Diyos. Thank you, Lord.